IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Ingunam-gunam ni Mr. Louie Bonifacio, Chairman of the Force Multipliers Peacekeeper Riders of Ilocos Norte Incorporated, tekan kanayon, apan ang tagibente glawlaw, babaen ti panagmula, tikayo, na munganay dayto ay karpasan di tree planting activity da, kadwana ni Police Colonel Jomar Labiano kay ni Governor Cecilia Araneta Marcos para iti selebrasyon da, iti maika 208th founding anniversary ti Ilocos Norte. Imbata di Mr. Bonifacio at nakalitulong na ti panagmula, tikayo, gaputa iso ti mang tingtingel ti daga, tapos saan nga grega ay dagiti bambantay kay anyaman na klase ti daga. Kunana anabayagdan nga obra iti panag tree planting ket kahit na nga ipasa daytoy kadagiti masakbayan a henerasyon. Kumata alagaan tayo apo diti kalikasan tayo paski takil nga tulong diti apo lalo no dumdumtang kitidigra apo kata talaga nga nakarigrigat apo so yes maintain po natin na suportaran tayo iti nature tayo apo iti kalikasan tayo apno iti kastagat mas safety amin apo kaya naaluko yung kay man apo nga digiti dito mapay nga padwa iti riding community nga dapat apo ituloy-tuloy tayo dito nga programa iti pinagmula tayo apo iti any any plan nga pagpatipker diti kalikasan tayo. Mangnamnaman ni Mr. Bonifacio asaan laing riding community ti makipagpartisipar no digiti NGOs, government employees ken digiti umili iti kakastoy nga aktibidad kang runaan na no aglawlaw ti pagsasaritaan. Para iti IFM News, ay Dolores Martinez, Tatak, IFM.